Longus, texte 1, livre 1er, paragraphe 2 et 3. En to de to agro, dans ce même champ, Nemon Aepolos, montant la garde un chevrier, Lamon Tunoma, nommé Lamon, Paidion Euren, trouva un nourrisson, Upomias ton Aegion Trephomenon, nourri par l'une de ses chèvres. Plumos en, il y avait une forêt de chênes, kai locme batum, un taillis de ronces, kai kitus, epiplanomenos, un lierre se répandant au-dessus, kai poa malsake, et de l'herbe tendre, kafes, sur laquelle, ekaito topaidion, était étendu le nourrisson. Entosa, c'est la queue, et aexteusa, la chèvre courait, sur les caisses, durablement, Afanès et Guinetto. Elle devenait invisible, pour la kiss souvent. Kai ton erifon apolipusa, et délaissant son chevreau, tobrefei paremene, elle restait auprès du nourrisson. Fulatei tas diadromas olamon. Lamon guette ses allées et venues. Oicteras, il plaint. Ameloumenon, ton erifon, le chevreau dont elle n'a cure. Kai, mesembrias aikmatsuses, et quand le soleil est à son zénith, cat ichnosalton, suivant une trace de pas, aura, il voit. Ten menaigia, d'une part la chèvre, pefulacmenos peribebequian, qui a déposé ses pattes avec précaution, metaiskelais, pour qu'avec ses sabots, Blaptoï patoussa, s'avançant elle le fasse pas mal. Todé, d'autre part l'enfant qui, ospère, comme, ec metroas teles, d'un sein maternel, ten epiroen elcon, tire le flux, tout galactos, de lait. Somastas, s'étonnant d'eux, ospère eikos en, ce qu'il en était. Processti egus, il se rapproche. Kai Euriskei, et il trouve Paition Aren, un nourrisson mâle, Mega Kai Kalon, grand et beau, Kai Tes Kataten Excessin Duques, et hasard de l'exposition, Ex Spargai Nois Kratosi, dans de riches langes. Clamidion Tegar En. En effet, il avait un petit manteau de laine fine et précieuse. Alorges. Teint en pourpre, Kai porpe cruce, une agrafe en or, Kai xiphidion, et un petit couteau, elephanto copon, à manche d'ivoire. Tomen, ainsi, un proton, donc d'abord, ebulusato, il voulait, mona, tagnorismata, bastasas, emporter les marques de reconnaissance seul. Amelesai tu brefus, sans se soucier du nourrisson. Epeita aidesteis, puis ayant honte, ei mede, de ne pas. Aegios philanthropian mimesetai, d'égaler la bienveillance d'une chèvre. Nucta phylaxas, il attend la nuit. Comitai panta, pour tout emporter, prostei, ten gunaika myrtalen, à sa femme myrtal. Kaitaktorismata, et les marques de reconnaissance, Kaitopaidion, et l'enfant, Kaiten Aegia Oten, et la dite chèvre. Teste ekplagaises, mais sa femme choquée, ei, à l'idée que, Paidia tictusin aeges, des chèvres engendrent des bébés, Panta Aote diegeitai, il lui raconte tout. Pos Euren ekmeinon, Ekmeimenon, comment il l'a trouvé allongé, Pos Eide Trephomenon, comment il l'a vu se nourrir, Pos Edeste, comment il a eu honte, Katalipein Apollomenon, de le laisser mourir.